Tipemphere mpingo wa Mulungu amene tikukumananso mu chigawo chachiwiri cha phunziro limeneli mmawa uno, mene tifuna tiyambe kukambirana za chakumwa cha mtundu wa Coca-Cola kuti kodi chinabwera pansika chifukwa chake nchani. Ndithandiza Ambuye chifukwa tikusererekera kumalo ozama, malo ochititsa mantha, chipulula chachikulu chikuchitika ku dziko. Ndithandize mu dzina la Yesu Khristu, amen. Pamene tikulowanso mu chigawo chimenechi kupitiriza ulendo wathu umene takati kufotokoza pafupi 51 to 52 minutes kufotokozera nkhani ya chiyambi chake cha amalgamation, komanso kutchula zinthu zimene Satana ndi Mdierekezi wazika pansika kuti zikapange amalgamation. Tinali kuyamba ndi kufotokozera mawu amene Bible likuti monga m'masiku a Nowa anthu anadya, kumwa ndi kukwatira. Ndiye tinafotokoza kuti masaini akumapeto a nthawi ya pansi pano akutibwezera kukufananafanana ndi chimene chinabweretsa mkwiyo pakati pa dziko lapansi loyamba limene Mulungu adaliwononga pogwiritsa ntchito madzi, nyengo imene timayitcha kuti chigumula cha Nowa. Timanena kuti linali tchimo lopanga amalgamate. Ndiye timanena kuti amalgamation ndi kuphatikiza kwa zinthu. Ndiye tinabwera ku buku la Levitico ndi kuphunzirako mu chapter number 17 chokha, mene timapeza kuti Mulungu akukana kuti pa Israeli kapena mulendo asapezeke wakumwa magazi achinyama. Ngati amwa munthu ameneyi ndi zansadza. Ndiye mantha aphunziroli timayang'ana mozama kuti kapena atu munthu angakafunse, kapena angasowe mtumiki ku dziko, pakuti Mulungu ndi wachilungamo akuchiulula kuti munthu akasowe chowiringula kumapeto a nthawi yake, kuti sindalephera ine kulowa mu ufumu wa Mulungu pa zifukwa zinayi, chifukwa zonse ndapanga bwino mukundisiranja Ambuye. Komatu pamenepo chikhalire munthuyi ataziphatika yekha ku ludzu lochoka kwa Satana ndi Mdierekezi, lodzikondweretsa yekha ndi zakumwa zopangidwa pansika, zimene zipembedzo za Satana zapanga kuti zikapange great amalgamation imene ili mkati lero. Wokondedwa, ine nzanu wotuluka ku chipembedzo chicha ndakhala ndi kuchifotokozeka Satana kuti lero, wokondedwa, ndili nawo mwayi wofotokozera ziziwiso zakuzama kwake kwa mapulani a chipembedzo cha Satana chakaonongedwe ka mpingo wa Mulungu pa masiku akumapeto ngati ano. Zina mwa zimene Satana akudzipanga mwadala kuti ziutsenso mkwiyo ngati m'masiku akale lija, kuti tifike kumapeto a nthawi ya pansi pano, ndiko kumpanga munthu akaphatikizane ndi chinyama. Malo mwake wapanga pulani yakabisira, sadayike poyera, koma yomwetsa munthu magazi a munthu, yomwetsa munthu magazi a chinyama mobisa, kupyolera mu zinthu zotsekemera. Pakuti Satana amabwera ngati njoka kapena ngati ngelo wakuunika pakati pathu, atanyengerera mosasiyalika ndi mobisa, atabisa zinthu zoyipa pakati pa chisangalalo cha dziko, mmene wanthu tikuyenda mtulo osapenya kumene tikulowera. Yesu Khristu ali pano kuti akavumbulutse ndi kukonzekeretsa mpingo wa Mulungu. Titasunga sabata la Yehova ndi kusunga malamulo onse, ndi kusunga zolembedwa za mafundamental belief, ndi kusunga kalikonse, ndi kuwerenga zolembera za Ellen White, kaya za ndani, zolemba za pamwamba. Ino anyamata nzanga zipembezo zosiyana-siyana, titasunga zolembera za Marion Branham mwa njira ikapena inayi, ndi kukhulupirira kuti tili pa chipembezo. Titasunga zolankhula za Roosevelt, mkulu uja wa mboni za Yehova, ndi kusunga wokondedwa tamverani, ndi kuziwerengera tokha kuti tikupita kumwamba, chifukwa tasunga malamulo a upapa achikatolika, masakalamento ndi zonse, na tiwerengera kuti tikukalowa mu ufumu wa Mulungu. Titapanga zonse zoyenera, kuja konse titanyada ndi
kusunga ndikukhala muchikhalidwe chonse ndikusangalala mchuma cha shefa pa Malawi tikuyendayenda m'makachisi ake ifanya mata Assemblies of God ndikukondwera masabata onse ndizochitika zonse ndi malilime onse titalankhula ndikukakhumudwa ndithu tikakhumudwa titafika pamwamba pa Mulungu tikaweruzidwe akunena kuti sindikudziwani chokani. Chifukwa chake ncha tidakhala amegameti ndi zakumwa zimene tikumwa pansika. Okondedwa tamverani, Satana ndiyerekezi akutisambisa m'machimo koma tili mchipembezo, akusambisa abantu kuwatembenuza abantu koma ali mchipembezo. Fo ndiye cholinga ndiye mission yaikulu ya Satana ndikuti anthu asakalowe mu ufumu wa Mulungu, komanso iyeyo ali pakalikiliki kukonza zikonzero zoputa mkwiyo wa Mulungu ku dziko lapansi. Ndiye chimodzi mwa chimene akudziwa chimene adakonza malingana ndi ripoti la LCD kuti chingapute mkwiyo wa Mulungu ndikutenga magazi azinyama kamenso magazi a anthu ndikuyamba kupangira zakudya ku dziko lapansi. Ndi musayiwale kuti mpingo woyamba udagwa chifukwa cha chakudya. Nayenso Petro pobwereza akuti monga m'masiku a Nowa, nayenso Yesu pobwereza akuti monga m'masiku a Nowa wanthu anadya kodi kudya nkolakwa, wanthu anamwa kodi kumwa nkoyipa. Amayi ndi abambo tamverani, Mulungu anayika kudya kuti kukhalepo, anayika kumwa kuti kukhalepo, koma mtundu wa zakumwa zimene zili pansika ndi zimene akuzitcha kuti wanthu anamwa m'masiku amenewo. Zakumwa zozipangira okha zidzukulu za Nowa, zakumwa zozipangira okha mu m'bado wa Seti, zakumwa zozipangira okha achina Yaredi, zakumwa zozipangira okha achina Metusela. Kagulu kaneneka okondedwa tamverani kanali nazo zochita ku dziko lapansi zawo zosakondweresa Ambuye, zimenezo zidapangitsa kuti chakumwa chinenedwe kuti monga m'masiku a Nowa anthu anamwa. Anadya chani okondedwa? Analowa mthengo napita m'madzi kukatenga zakudya zonse zoletsedwa kuti siziyenera kuperekedwa nsembe zamamba, zosenera kuperekedwa nsembe za mtundu ngati uje timazitcha kuti zodyedwa. Ayi, Bible la Chingerezi likuti unclean spirit, unclean animal. Pali clean animal ndi unclean animal, nkhani yosausa. Zimenezo ndiye zimene zikuyikidwa mu zakudya sa m'masiku a Nowa, zimene zidaletsa kuti munthu akakhale wachilungamo. Chifukwa mkati mwa munthu popanga amegameti ndi zakudya zimenezi, mkati mwache mwa munthu munayamba kukhala maganizo achinyama. Mkati mwake mwa munthu akamadya zinyama ndikumadya nyama yeniyeni ndikutafuna ina yayiwisi, munthu adayamba kukhala chinyama ku dziko lapansi, amegamation. Chimenechi ndi chimene tikuchiyenda nacho mu phunziro athu limeneli. Ndiyo konde pano mundilole kuti ndibwere ndi chakumwa chimenechi, chakumwa namba 2 chimene chili pansika lero. Chakumwa chimenechi ndi chakumwa cha Coca-Cola. Nayenso Coca-Cola ndi chakumwa chimene chakhala pansika pa kwa nthawi yayitali. Amene akuoneka ngati adayambitsa chakumwa chimenechi mu mbiri yake, amene yakuoneka ngati kuti ndi Steve Pemberton, anali 33 degrees Satanist. Iyeyu anali olambira Satana wa nzaka za ma 1886 mpaka na 1896. Koma ntchito yopanga Coca-Cola pamodzi ndi logo yake anapanga limodzi mothandizana ndi Frank M. Robinson. Ndipo chakumwachi chakhala pansika pafupi zaka 130. Ntchito ya chakumwachi ndi kupanga great amalgamation, kuphatikiza munthu ndi chinyama. Koma chinsinsi choyamba cha chakumwa chimenechi chotchedwa Coca-Cola ndikutengereni botolo la Coca-Cola li tiyambe kuona zinsinsi za Satana
zimene musadapeze chakumwa chinkati zilikaye kunja kwa chikutiro chake. Chinsinsi cha anyamata amenewa anachibisa kaye choyamba mu handwriting ya Coca-Cola. Zilembo zimene zimayenda chogona adazigoneka kale kale achina Pemberton, zidawera makale kale mu 1886. Khani osausa Coca-Cola, Steve Pemberton ndi anzaka china Frank M. Robinson, anyamata olambira Satana wosogozedwa ndi Lucifer. Amasiku amenewo popanga logo malemba a Coca-Cola adaziweramisa zilembo za Coca-Cola zitawerama. Ndipo iye adadziwa kuti chimene ndikupangachi chizaliweramisa dziko lonse kwa aliyense amene adzatenga chakumwa chimenechi namwa adzawerama sadzaweramuka. Iye adzayenda chowerama nalephera kuona ufumu wa Mulungu. Ndi zowerama Coca-Cola zophiphiritsidwa. Tamverani masana wano makosana. Mu handwriting imeneyi Satana anabisamo zinthu ziwiri kapena zitatu, koma chifukwa cha nthawi yanga okondedwa mu Coca-Cola ndikufotokozerani chinthu chimodzi chokha. Number 1, mawu akuti Coca. Lerolo mutenge C ndi O oyambayo, ndiye ndichosepo C ndikusireni oyo mumuyang'ane mmene adamupindira mukapeza kuti ndi diso la ng'ala lalikulu kwambiri lija limatchedwa the whole seeing eye. Diso limenelo lili pa Coca-Cola limene layimiridwa ndi O wachiwiri kuchoka chilembo chachiwiri kuchoka ku C, ndi chimene mumakachipeza pa ndalama ya piramidi ya ku America. Ijayi mumayimva kuti in God we trust. Which God? Khani osausa. Ndiye diso mumaliona pamwamba lija pa pilala imeneyo ndi limene mukuliwonanso pa Coca-Cola apa. Ndiye kuti muzilembozi habisamo satanic language choyamba the whole seeing eye. Ndiye kuti ngakhale ndisadalowe mkati kukamwa chakumwa chakuda chili mmene mucho, ndisadayambe kumwa the black label, ndisadayambe kumwa black spirit, ndisadayambe kumwa black marijuana, ndiye kuti choyamba okondedwa ndayamba kuona kaye chilembo cholambiridwa chimene ine ndikuchilambira ndi ndalama ya mthumba mwanga pogula ndikuchita support chipembedzo cha Satana chonena kuti diso la Satana lopenya ku dziko lonse lapansi, the whole seeing eye. Ndiye kuti muzilembo za Coca-Cola number 1 habisamo kugona kapena kuti kugoneka kapena kuti kulambira kapena kuti kuwerama kwa zakumwa zonse zopangidwa ku dziko lapansi zidzaweramira Coca-Cola. Inu ndinu mboni ngati pali chakumwa chimene chakhalisa pansika chosasuntha kapena kuchoka, wakhala wakungosintha ndi adindo ochipanga kapena kugula kampani ndi Coca-Cola. Dziko lonse kumpoto ndi kumwera, kummawa ndi kumadzulo, kufikira kumalekezero kwa nyanja, kulikonse kumene kuli munthu athirira umboni kuti aliyense waweramira Coca-Cola ku dziko lapansi. Waweramisa zakumwa za mtundu wonse, mungapange chakumwa ichi kapena chakumwa ichi, koma khanga Mulungu wamkulu, the whole seeing eye, namandu atate wa zakumwa zonse ndi Coca-Cola. Over 130 chikulamulira pansika chakumwachi. Khani osausa okondedwa tamverani. Number 2, inu ndine tentioneni mawu akuti Coca-Cola amatanthauza kuti chani. Number 1, mawu akuti koko amatanthauza chilembo kola chosatha. Kodi tikumvana pano? Mawu akuti koka amatanthauza chilembo kola chosatha. Chifukwa chake mawu awa mwayikidwa saini ya diso, chifukwa mawu amenewa akutsutsa mawu opezeka pa Revelation chapter number 22 verse yake number 13 pamene akunena kuti Yehova ndiye Omega ndi Alefa, kapena kuti Alefa ndi Omega.
woyamba ndi womaliza ndi mulungu yekha. Koma anyamata achina Pemberton akuti mudziwe kuti kola woyamba, koka chilembo, kola chosatha. Mwa njira ina chilembo choyamba ndi chosatha, alefa and omega. Tamverani okondedwa, inu ndine tinaye alefa ndi omega, ndi mulungu yekha wakumwamba. Chimenechi ndi chipongwe chachiwiri chimene muchipeze pa chakumwa chotchedwa Coca-Cola. Simunalowe mkati, mudakali kunja. Amayi ndi abambo, ndimafuna tione kuti mmenemu muli amalgamation. Tamverani, tilinso ndi chimene tingamusanthule mmenemu, ndi pamene tidzapeze mawu a black, kapena kuti chakumwa cha Coca-Cola chimayimiridwa ndi mtundu wa black. Tamverani, 1996 kampani ya Coca-Cola inagulitsidwa kwa Griggs Scandal, amene yunso ndi 33 degrees Satanist. Iyeyu amene adapanga chiwembu chachikulu kwambiri tsopano choti akakwaniritse amalgamation. Anali mkulu ameneyi Griggs Scandal, 33 degrees. Tamverani, malingana ndi zolembera za Satana ndiyerekezi, akumupasa maawadi 13 akuti wakwanitsa ku dziko lapansi kuchokera 1969 kupanga great amalgamation, chifukwa iyeyi Griggs ndi amene adapanga tsopano sero mmenemu imene imayimiridwa ndi white wave. White wave mulitenge botolo la Coca-Cola la dzana, mupeza kuti amalidinda ndi mawawa iti, koma pamusipa pamakhala wave nzera oyenda chopindika uli pamwambapo, umatchedwa kuti white wave. Ndiye inu white wave ameneyu si white wave ngati mmene mukumuoneramo, komanso kuli sero imene inali chobisika, ndiyobisa imeneyi. Amene amayibisa wave imeneyi ndanyamata amene ndi eni ake amakampani onse opanga zakudya ndi zakumwa ku dziko lapansi za sataniki, amene ali mugulu la makampani otchedwa Sinomex. Khani yosausa, inu anyamata kusukulu tsopano, tengani matabuleti wanu, tengani makompyuta, tengani mafoni, tatengani ma S21, tengani ma Samsung, ma Galaxy 780, ma Galaxy 9, tengani muyambe kugugula, muyike mawu kuti Sinomex. Ndikumene mupeze zakumwa zimene zikupanga amalgamation pakati pa munthu ndi munthu, pakati pa chinyama ndi munthu, kotero kuti iyeyi anali membala wamkulu natenganso kampani ya Coca-Cola kuyilowetsa ku chigulugulu cha makampani otchedwa Sinomex, amene ali pa ndandanda wa chipembedzo cha Satana kupanga zakudya ku dziko lapansi zimene zimakaononga abantu. Mugugule, muli ndi mafoni ku Durban, muli ndi mafoni ku Johannesburg, mpaka kumusi uko muli nawo, komweko ku Cape Town, Gauteng, KwaZulu Natal. Mugugule konse kumusi, konse ku dziko, Malawi, Lilongwe, Kinshasa, konse kumene mumamva chichewa, mugugule mawu kuti Sinomex. Mukamakayang'ana Coca-Cola mukampeza ali muzakumwa zimene zili ndi white sero imene anayibisa kumawu akuti HEC 293. Khani yosausa, ndithu tikakhumudwa tikakafika kwathu akulephera kulowa pa khomo, ndithu asakutiwerenga kuti tikalowe mu ufumu wa Mulungu, koma tikupita kudzachera kumanzere ngati mbuzi. Nditalisungiranji Sabata? Pokamasula Sabata ndikukamasula ndi Coca-Cola, kusala 14 days 30 days yesterday namusala, koma pokamasula ndikukamasula ndi zakumwa
zimene zikuchokera ku magazi a ziweto ngakhalenso magazi a zinthu zamoyo ku dziko lapansi zimene anthu opembedza satana anapanga zakudya kufuna kukwanirisa nthawi ya kumapeto imene baibulo likuti monga m'masiku a Nowa wanthu anadya ndi kumwa. Kodi pamene mukufuna kulowa mu ufumu wa Mulungu mukumwacha pamene mwakhalapo? Okondedwa, tiyeni tibwerere ku madzi ngati nkotheka, ndithu ngati nkotheka tikumbe ngakhale chisime chifukwa kufuna kuti chenjerera ngakhale ku madzi a soda chifukwa kuli baleni water, mulungu wa madzi. Hani osausa posachedwa timwanso zobalalika ku madzi pakufunika lilowera kutchire malingana ndi ulosi tikazikumbira zisime za madzi opanda mankhwala chifukwa zikupita kosausa ana wanthu. Tiyenda bwanji ulendo wambiri akakhumudwa akamakafika kumwamba atsogolera mipingo atsogolera zipembedzo amene adaziwerengera okha kuti akupita kumwamba akulephera kulowa. Yehova akumaona mkati mwawo muli moyonso wachinyama umene adautenga chifukwa cha zakumwa. Mukumapezeka moyo wa nkhandwe kuchokera ku zakumwa zimene tidamwa. Mukumapezeka moyo wachinyama mkati mwathu kuchokera ku zakumwa zimene tidamwa. Hani osausa chifukwa chake okondedwa mundimvese pano kuchokera muchakumwa chimenechi cha Coca-Cola white wave chimachitika ncha white wave kuti akaphatikane ndi heki 293 iwo adamuyika kuti ndi heki 293D chifukwa cha mu heki 293D wochokera ku sero ya white wave amachokera ku chinyama cha nkhandwe. Kotero kuti magazi a nkhandwe ngamene akuthandiza kuti chipaso cha Coca-Cola chizimveka tikamamwa. Kani osausa timaoneka ngati tikumwa zipaso za mafanta gerebo, tikumwa zipaso maolanje, koma tikumwa zinthu zoyipa zakumwazo ndi zimene zikutipanga amalgamation. Chikhalidwe cha chinyama komanso cha munthu chikumapezeka pamodzi. Kani osausa ngati ndikutheka okondedwa kuti mukatengera chisanzo chabwino cha nkhani imeneyi mukufunika mupite ku France mukafunse ku museum ya ku France kumene amasungirako zinyama. Mukapeza kuti muli mu kg ina muli wanthu akakuwuzani kuti tiyeni mukaona nkhandwe. Mukakalowa mu kg imeneyo mukapeza kuti enawo ni wanthu weniweni adasanduka nkhandwe. Ndinene pano zakumwa zimene zokondedwa sizida kusanduseni lentuni completely kukhala chinyama, koma apo ndi apo ena adasandukiratu kukhala zinyama ku dziko lapansi. Alipo akuoneka, koma ngati saoneka lero posachedwa pamene dziko lidzayambe kutulusa mizimu yoyipa ku dziko lapansi iyambe kuonekera, zinyama zidzayamba kutuluka zidzaonekera ku dziko lapansi zimene zatani okondedwa zimene zidaphatikizika ni wanthu nizipanga amalgamate zidafa kulowa nthaka koma zidapanga amalgamate ndiye zimakauka ngati miuka ku dziko lapansi. Ani osausa sikale okondedwa ndipo sachedwa pompa pamene amalgamation yachitika ku dziko lapansi. Ichichi ndi chipongwe chimene satana ndi yerekezi akupanga. Ndipo timvane pano pakati anthu 149 amatengera tukhalidwe la nkhandwe pamene tikumwa Coca-Cola. Ndipo timakhala amalgamate mukhalidwe komanso ngakhale muchionekedwe cha munthuyo. Choncho masana wano mundivomere makosana kuti kuchokera mu phunziro limeneli malinga ndi malemba amene tawerenga pamenepa tikupeza sopano kunena kuti zakumwa zimene takhala tikumwa pansika zakhala zili zoyipa kwa nthawi yayitali
chifukwa satana makamaka m'masiku akumapeto ano wapanga tsopano zakumwa zimene zikumaphatikiza munthu ndi chinyama, kotero kuti mkati mwathu mukumaumbika masero line ochokera ku chikhalidwe cha chinyama ndikumakathandizira nawo kupanga umunthu wathu, kotero kuti umunthu ukupita ukasokonekera chifukwa cha amalgamation. Komatu apapa okondedwa, mthupi mwa munthu kupezeka magazi achinyama ni mulandu. Baibulo likuti munchotse pakati pathu, kapena kuti ine Yehova ndizansadza sazakhala mwa ine, chifukwa mwazi wa munthu ndi mmene muli moyo, mwazinso wa chinyama ndi mmene muli moyo. Kotero kuti miyoyo iwiri sikuyenera kukhala mu chinthu chimodzi, imene ndi amalgamation imene ndikuyifotokozera pano. Dziko li satana akulipanga amalgamation. Ndikukhulupirira kuti m'bale wanga ulipo amene ukundimvera masana wano, ndipo uli ndi chidwi chofuna kumvesesa kuti tchimo langa lili pati pakumwa Fanta, tchimo langa lili pati pakumwa Coca-Cola. Ani yosausa chavuta ndi zipangizo zimene akupangira zakumwazi, ndi chimene ndikuyesa ine m'bale wanu ex-satanist kuchifotokozera choululika kapena choulula changa kuchokera ku chipembedzo icho cha machera ndi machenjerero a satana mmene akulithera dziko, kuliwononga dziko m'masiku akumapeto, kupyolera mu zakumwa, zakudya ndi ukwati. Tiphunzira kutsogolo kwa nthawi pamene tidzipita ku zakudya, koma pakadali panopa tidakali pa zakumwa. Mundilole okondedwa kuti ichi chikhale chigawo changa chomaliza pamene ndikukutengerani chakumwa number 3, Sprite. Ameni mpingo wa Mulungu taona kuti mu Coca-Cola muli white wave, m'bale wake wa Hek 293. Coca-Cola kampani zimene zili mu gulu la makampani otchedwa Sonemix, amene ndi achaini ake opanga masero azakudya zachikunja. Now muphunziro limeneli mundima imene yachiwiri mundilole kuti kanthawi kameneka ndifotokozerekonso uyipa kwa chakumwa ichi chotchedwa Sprite. Tamverani. Sprite, it's a lemon and lime. Tamverani. Sprite imeneyi mwanjira ina chimatchedwa kuti fresh thinking. Eni yakeo adachizodza ndi fresh thinking. Tamverani. Pochipanga aini yake amene amapanga chakumwa chimenechi cha Sprite anachipanga kuti aikemo masero amene amawatcha kuti EIF, imene mkatikati mwa sero imeneyi ya EIF tikapezamo sero ina imene tifotokozere mtsogolomu. Sero imeneyi ndi sero yodetsa nkhawa kwambiri chifukwa imatchedwa WI38 kapena kuti WI38, nambala yake ya sero, code number ya sero imene imathandizana ndi EIF yopangira chakumwa cha Sprite. Imayenda kapena kuti EIF inamezedwa mkati mwa sero yotchedwa WI38. Anyamata matabuleti, anyamata obrowser, anyamata a internet, anyamata maudya madata, mupite muzikatafuna madata, mutafune madata, tidyera limodzi madata. Muipeza ndiye mumveso bwino chifukwa mukumva chizungu. Ino ndikungofotokoza history ya nthawi ya machipembezo changa chakale.
masiku amene ndakhala ndili kuchipembedzo chimenecho ndizo zizindikira kuti zikuchitika ku dziko. Koma inu ndikakupasani makodiwa zikukomerani chifukwa muwerenga mchingerezi ndiye mumva kuposa ine, ngakhale kuti mmenemo habisa zina chifukwa muli mu chinsinsi cha Satana. Komabe pitani nusu ya zimene ndikufotokoza mukazipeza mungoyika pa fonipo mawu akuti WI kwe 38 komweko mukayenda mukapeza masero osiyanasiyana amene lero tiwafotokoze patali mu ulendo wa Sabata School, mu ulendo wa Bible study ya lero pa siku la Sabata mukalasino pa mpingo uno kumadzulo kwenikweni kwa nkhalango za Chitipa. Huko nkumene mdale wanu ali kulankhulira katikati mwa nkhalango, chakumpoto pang'ono ndikuona Tanzania, chakumadzulo pang'ono ndikuona Zambia. Nkhani yosausa tidzakumana pa tsiku limenelo pamene lipenga lidzalira. Ndithu anthu akakhumudwa akakafika kwawo akulephera kulowa pa khomo chifukwa sadamvera Ambuye. Adachita zonse zimene akadatha, koma mauthenga ife wotuluka kuchipembedzo chija chakundima adayesedwa awamba ndezidayesedwa za pa social media kuti zongofotokoza anthu okhuta zakudya. Tamverani okondedwa, ine nakhuta Mzimu Woyera chifukwa ndikuchokera ku chigawo cha pamaso pa Mulungu. Sinakhuta vinyo monga muniyesa, koma nayima pa nsanja kuchenjeza. Lipenga lili kufula. Wolemba buku la Yesaya chapter 21 verse number 11 akuti mulonda nthawi yanji woyankha adati kuli kucha koma kukadali usiku. Mukafuna kumvetsetsa anyamata amasayansi, anyamata tekinoloji, funsani atumiki Mulungu wadzutsa. Iwe nzanga mtsogoleri wadziwika ndi ma PhD wa sukulu, mulonda nthawi yanji mulonda. Mukafuna kufunsa funsani. Wina ali kufunsa kuchokera ku Seiri, katundu wa Duma ndamene nanyamula kuchokera ku Seiri kummawa ka Saudi Arabia. Ndakwera ngamira pa ulendo wofulira dziko, napeza alonda ndafunse mchigwa chotentha 90 to 78 degrees Celsius katentedwe. Ngamira zingayembe kupya zikhato zake, kukufunika tiyende kudakali mmawa anyamata onyamula malonda kuchokera ku Seiri tifunse. Tafunsa alonda odziwa chilengedwe cha usiku. Mulonda nthawi yanji kuli kucha koma kukadali usiku. Mukafuna kufunsa funsani. Nkhani yosausa. Mainda bambo, tamverani. Chimene chindi chakumwa cha Sprite, chimene akupangira ma scientist masero amenewa. Tamverani okondedwa. Sero imeneyi ndiyo pangidwa ndi zinthu zimene zimachoka ku abortion. Mwa njira ina akachotsa mimba. Tamverani. Adaipanga discover sero imeneyi 1962 kuchokera kwa mzimayi wina wa Kiswidishi amene adachotsedwa mimba yake, ndipo adanchotsa mimba imopanda chilolezo. Anyamata amenewa achina Leonard Hyflex ndi amene adachotsa mimba imeneyi, masatanisti, ndi kukalowa nayo kulabu ndi kuyipeza kuti ni sero itha kukwanitsa kupanga chakumwa cha Sprite, ingakwanitse kupanga vaccine wa mitundu yosiyanasiyana, ndipo zimenezo zingabweretse imene imatchedwa kuti human virus vaccine, imene ikupanga amalgamation pakati pa munthu wina wa mtundu wina ndi munthu wa mtundu wina, kupyoleranso mumavaccine osiyanasiyana
akatemera oyenda ku dziko lapansi, akatemera ambiri tikutemeretsa vana abambo ndakulu akuchokera ku sero wi ine ndikungoitcha kuti wi 38 chifukwa ndine bulutu sukulu ndilibe. Nkhani yosausa, nkhani yosausa. Tikumana pakhomo posachedwa lipenga lilira anyamata ndasala pang'ono kufika kwathu. Nyenyezi zatanda zaoneka ndili pafupi ndi kwathu. Mulondana tindawi ili bwanji, mulondana tikwasala pang'ono kucha, ndandaza kwathu zaoneka ndili pafupi ndi kwathu. Tasala pang'ono kufika kwathu. Tichenjeze mpingo pa zakudya ndi zakumwa za Sprite. Muli masero opangira zakudyazi amene akupangira zakumwa zimenezi. Choncho chikhristu chathu nichosokonekera kapena cholakwika chifukwa chikuyenda pamodzi ni zinyama. Tamuona nkhandwe mu Coca-Cola, pano tikuona ma bottled features, amalgamation kuchokera ku zakumwa. Munthu akamaona ine akuona ineyo ndi akuona soka andulu kamene kanabadwa ku Australia, kanaphedwa, kanayikidwa mchakumwa ndakamwa, ndiye kuti zama ziwiri magazi ake a munthu ndi mmene muli moyo, ndiye moyo onaumwa anibaya kuchokera m'mavakisini anibaya. Amayi ndabambo, nkhani imene ndiyo sausa, nkhani imene ndiyo sausa, nkhani imene ndiyo sausa okondedwa. Tamverani, pamene tili ndi wi 38 tilinso ndi sero yotchedwa MRC5, ndiye tili ndi HEC 293, ndiye tili ndi sero ina imazizimbaitsa adayipasa dzina lakuti kamfa yemwe iti madzolayo, ndiye tili ndi khati pali benzini. Nkhani yosausa makosana. Masero amenewa ndi amene makosana amenewa akupangira zakumwa zimene zikupanga amalgamation ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu tinali nazo zochuluka zimene tikadatha kuzifotokozera pa nkhani imeneyi, koma ndimafuna kuti inu ndi ine tiyeni tingofika polekezera pamene tafikira muyezo ophunzira zakumwa za mitundu itatu imeneyi, imene ikupanga amalgamation ku dziko lapansi. Now, kuchokera mu zimene ndikufotokozazi okondedwa, ndimafuna kuti mudzitengakonso Genesis chapter number 6 kuyambira verse number 1 mpaka verse number 4, muona zimenezi. Komanso amene muli ndi kuthekera kowerenga mudziwerenga konso ma quotation ena amene analemba anthu anzeru, anthu a Mulungu, anthu ozozedwa a Mulungu amene adafotokozera konso zinthu ngati zomwezi. Makosana, ndimafuna kuti inu ndi ine tisamangoona kuti zinthu zimenezi zikuchokera pati. Tatentenene chonchi kayipo yamba. EIT ndi amene amapangitsa kuti Sprite azimveka ngati kalemoni. Mawu omwewa amatanthauzanso be fresh person, kapena kuti be fresh person, kutanthauza kuti ukhale wa freshi, munthu oganiza bwino, osatanganidwa. Mawu akuti Sprite amachokera ku mawu akuti dissembled, kapena kuti kupangidwanso. Nkhani yosausa ndiye kuti mukamafika ku ndondomeko zimenezi
zimene akuzifotokoza kuti dissembled kuchokera mu mawu amenewa a sprite. Amayi ndi abambo, tipezanso kuti ku sero imeneyi ya WI38 kunatulukanso sero ina imene amayitcha kuti VA13 yomwe imapangisa munthu kukhala imoto, kukhala ndi mzimu eni yakewo amati osatha, immortalized. Hani osausa munalakwa makolo kuti thawisira sukulu panjira, adangosowa otilipirira, tikadafotokozera bwino zimenezi tikadakhala wodziwa Chingerezi. Hani osausa koma ndi mzimu wa Mulungu atithandize timve pa sero imeneyi ya VA13 yomwe ndi mwana wa WI38 amene akulowa mu seronso ya HEC293 amene akuchokera ku mitayo, ku ziwalo za anthu, magazi azinyama zosiyanasiyana zimene anthu amene adatumba masero amenewa onsewa Satana adayika pamodzi, aliyense payekha ndi kusegula makampani azakumwa ndi zakudya onsewa muchisataniki mwawomo ndi kuchipasa chikampanicho dzina lakuti Sonemix. Khani osausa iwowa amapanga zinthu zimenezi, masero monga MRC5 imenenso imachedwa kuti Wester RA27/3. Khani osausa makosana ulendo suli chimozimozi, tili mkuserelekera kwathu posachedwa tifika sprite, musachione chinthu chawambayi. Mawu amenewa akutanthauza kuti dissembled kapena kuti kuumbidwanso kawiri, kumene mzimu wa munthu umatha kuumbidwanso. Ndiye tikafika pa dissembled spirit, mzimu umene umakalenganso. Mawu amene akuti dissembled spirit ndi amene amatanthauziridwira kuchokera ku mawu akuti ghost kapena kuti mzukwa. Choncho muli ma spirit, muli chipangidwe cha luso chimene adachipanga mu sprite chimene eni yakewo amafuna kuti chitulutse ghost munthu akamamwa. Ndiye evidence imeneyi inu mulibe, koma ndili nayo chifukwa chanu okondedwa. Pa LCD anandipasa zithunzi ziwiri zosanduka kuchoka ku anthu amene amamwa kapena kudya zakudya zimenezi, amene anapanga amalgamation kuchokera ku munthu ndi kukalowa ku chinyama, ndi amene mumapeza kuti ndi ma half caste. Ndiye Mulungu safuna ma half caste. Ndiye ku dziko lino lapansi chimene Satana akupanga pamene ndikumaliza phunziroli nachi akusandusa anthu ena kukhaliratu zinyama hafu, munthu hafu. Ni amaoneka choncho. Ena sali pakati pathu adathawa chifukwa adakhala hafu munthu hafu chinyama, ndi adapita kutchire amakhala konko. Mungakumane nazo zolengedwa zomaoneka kwina munthu kwina chinyama, zimene zidapangidwa amalgamation chifukwa cha zakudya zimene zakhala zikupangidwa ndi Satana ku dziko lapansi. Ena akamwalira mizukwa ya zinthu zakufa zimaukanso nzifanizo zawo, koma akamwalira pakuti wakufa saziwa kanthubi. Khani osausa ndiye zimakabwerera mthupi la zinyama, mthupi la zinthu zina, ndikumazachita ku dziko lapansi nkumaonekera zakhala zikuuka. Mukafunse ku Kenya akakuwuzani za Nandi Beast, kapena mupite pa intaneti mugugule muyike mawu kuti Nandi Beast, mukatero muyike chirombo chakudowa, mulembeso mawu kuti chirombo chakukhomera, akupasani zonsezo information yazouka zimene zikuchitika ku dziko chifukwa cha amalgamation pakati pa munthu ndi nyama. Tamverani, zakumwa izi tsopano zayamba kupereka ripoti lolakwika ngakhale muzipatala.
Wanthu akubereka zinthu zokhala ngati wanthu zongotayidwa. Ripoti likunena choncho kuti zipatala za Malawi pafupi pa mwezi 6 zimabadwitsa anthu wokhala ngati zinyama, wokhala ngati zipukwani, amene amati kumuonesa mwini wace nanga chimene chini munthu ngati nikuvomera pa bottom kuti azoonadi nichoka chabe, azimayi akubwerera chabe kuchoka kubwayira. Kani osausa mukafunse kukwizi manesi akuuzani nanu mwanyanyazi nsinsi mudziulula muzijambula zidziwoneka zipukwani zimene akubereka wanthu chifukwa cha amalgamation imene ikuchitika kudziko kambaka zakudya zimene mukuti ndi zachitukuko. Kani osausa kodi Malawi mpingo kudziko ukulowera kuti tibwerere kwa Mulungu pamene masiku asala pang'ono kubwera, tizilole kutseka maludzu a dziko lapansi azakumwa zongosangalatsa thupi zosatipititsa mu ufumu wa Mulungu. Tizitayire kunja ngati nthawi yakwana tsopano yakuti ndisamuke ku Coca-Cola, yakwana nthawi yakuti ndisamuke ku Fanta. Tamverani chinsinsi ndi kufotokozachi mukapita kwa anyamata mulabu asukulu atsutsa chifukwa iwowo pali makemiko amene amawapasa koma samapasa masero opangira makemiko. Kani osausa ndiye zimene akuuzeni pa intaneti potsutsa zangazi akupasani makemiko amene amaphatikizira kuti kukhale Coca-Cola koma sakupasani masero amene amapangira makemiko. Kani osausa, kani osausa. Iwe nzanga wa sukulu ukadangotembenuka mtima sukulu isakunamize kuti ukatsutse choonadi ungobwera kwa Ambuye uchedwa chifukwa usavomereza zonena za mabulutu otumidwa ndi Mulungu koma nthawi itatha pakhomo patatseka. Kani osausa kodi siwo umankakamiza munthu kuti ayi katemera ngwabwino osamuululira kuti mukatemera muli RS5 osanena kuti RS5 amachoka ku Nkhandwe akuchoka ku Zimpazi osamuuza munthu siwe kodi umasunga chinsinsi. Kani osausa tili pa ulendo wapita kwathu kukadakhala bwino akadabwera munthu kwa Mulungu masana walo ndikunena kuti ndikonze mtima wanga mapemphero wanga apite kwa inu mu dzina la Yesu Khristu mfumu ya mafumu. Ndikunena m'bale aliyense amene chamukhumudwitsa chofotokozachi pakuti wakudziona akuchita amalgamate, wadya wanthu, wadya Nkhandwe, wamwa magazi a Zimpazi kupyolera mu zakumwa zotsekemera zimene zinabwera kwa iye zitavala chovala cha nkhosa mu dzina lakuti mulibe akaho namalemba kuti nani akaho osalemba kuti nani blood koma kulemba nani akaho kunamizira akaho koma atayikamo magazi. Kani osausa mutichitira chifundo madzulo ano pamene tikupita kokagona komanso kukakocheza Sabata mutipase tsiku la mtengo wapatali ndi lopambana. Mulemekezeke ndinu Ambuye chifukwa cha phunziro limene tikhali tikuyenda nalo. Munati monga m'masiku a Nowa anthu adzadya kumwa ndi kukwatira. Polero Ambuye zikomo chifukwa mwationesera nkhani ya chakudya zimene chipembedzo cha Satana chikupanga. Ndikudziwa ni milandu pakati pa China cha makampaniwa. Munigwirizize ine ngati mtumiki wanu pamene ndiziyenda wemphawempha wosakidwa wosunga masamani ambirimbiri wofuna kukayankha pa khoti koma munipase chonena m'masiku akumapeto pamene mwasala pang'ono kubwera. Mutisunge mu ufumu wanu ndipo mundiyeretse chifukwa mkati mwanga muli wanthu ambiri, mkati mwanga muli zamoyo zambiri, mkati mwanga muli mwazi. Ndikufuna muuchotse ndi muuyeretse ndi mwazi wa Yesu Khristu pakuti chifundo chanu nchosatha. Muchitira chifundo aliyense amene akumvera wokhuzidwa ndi amene wapanga chisankho chotembenuka kubwerera ku madzi kuchoka ku Fanta, kubwerera ku madzi kuchoka ku Coca-Cola, kubwerera ku madzi kuchoka ku Sprite, kuchokera ku zakumwa za masiku akumapeto zodzadza mashopu, zakumwa za wanthu openya achitukuko.
mukuniyotsa kunibwezera kumphanga. Mukalemekezeke mu dzina la Yesu. Amen.